pia Topa tungah a masa lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah kal khat sung tawntung hong cingkem in ah khangno hun ah Topa kammal kam khat kam nih sim thei dingin maw hun hong gelsak khangno makaite tungah zong naktakpi in lungdam ing ci hong pulak masa nuam ing. Tu-in ah Lai Siangtho. Thugen siam lo hi ciang khat veivei ciang kikai awk mang thei mate, a tom dih kem lai sau gawp thei manin ah a za ngaite in ah hong ngaihsiamsak un ci-in zong thum masa nuam ing. Tuni Lai Siangtho Topa kammal ka sim nop in ah Timote masa a lian 6na a neu a lian 6na hih a thulu Pasian biakna ah lungkimna le nopsakna cihna hi in ah, phone panin hong sim ning maw, kei bel a tamzaw phone pan sim zel in ah ka mit tha hat lo ciang. Tua ka hong gen ding thute mi khempeuhte tungah hilhin genin, Topa Jesu Khrist thu tawh a kituak lo i biakna paizia tawh a kilehngatin thu tuamdang a hilh mite pen a kiphasak mawkmawk hi uh a, bangmah a thei het lo ahi uh hi. Tua bang mite in thu kisel, thu kinial cihte utbelin nei uh a, hazatna lungsim, kituah lohna, kizahkona, a sia lamin ki-upmawhnate a piangsak uh a, thuman thutang zui loin a lungsim paizia uh a man nawn lo biakna pen hauh theih nading lampi bekin a ngaihsun mite in a tawntungin kitot kiselna piangsak uh ahi hi. Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite pen biakna in hauhna a suaksak takpi mah ahi hi. A taktakin ci lehang leitungah mihingin i suah lai-in sum le pai tawh i suak kei a, i sih ciangin zong leitung panin bangmah i keng thei tuan kei hi. Tua ahih manin an nek, tuidawn, nikten, puansilh i neih nak leh a phazo ahi hi. Ahi zongin a hau nuam mite in ze-etna a tuamtuam thuak a, duhopna, huaihamna, a haivai thute ah awkcipin haksatnate, siatna a thuak lawh uh hi. Sumdeih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhat in sumdeih lua liang uh ahih manin a upna panun pialkhia-in gimna, lungkhamna tampi a thuak lawh uh hi. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah hih a neu 5 le 6 kikal bangah ka sim ciang bang phawksak hiam cih leh thuman thutang zui loin ci e maw, a lungsim paizia uh man nawn loin biakna pen hauh theih nading bek, hauh theih nading lampi bekin a ngaihsun mite in ci-in ah hih biakna mate Pasian i up ciangin ah, Pasian umte zawng ding cih hi peuhmah loin ah, nuamsa lo ding cihna hi loin ah, hih Lai Siangtho in ah a gen mah bangin i biakna pen Topa Jesu Gumpa le Honpa i san cianga i sungtawnga lungnopna mate, Topa in lungnopna hong piakna pen hauhna le zawnna tungah kinga lo mate, hauhna le zawnnate tungah kinga loin ah i lungdam ngiat. Tua pen hih a neu 6na sungah gen kik in ah Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim ci e maw, a lungkim mite pen biakna in hauhna suaksak takpi mah ahi hi ci e. Tua hi in ah, i nuntaknate sungah khat veivei ciangin ah kei a kipan kei bang hi leh hih a neu 5 le 6 kikal sung bangah i lungsim ah hazatna i zong deih luatna mate, deih luatna i zong, ei numeite bang kigente, mite nikten puansilh bang i neih zawh lohna hang ahi zong i lungsim ah hazatna, duhopna, huaihamna cihte i lungsim ah hong tam luat ciangin ah mite tawh kitawng kisel hi masa peuhmah lo mate, i lungsim ei le ei kisel thapai e maw, kisel thapai, kitot kiselna piang den in ah a mite tawh kitawng hi peuhmah lo, i lungsim hong buaisak den in ah tua in Kha Siangtho in mun la thei lo ahih manin ah hih munte ah kei bang ka lakna ah hih bang lungsimte a om ciangin ah, mite khat le khat tungah kitot kiselna piangsak hi cih sangin ah hih bang lungsim i puak khak ciangin ah ei le ei kitot kiselna, i lungsim ah kinial denna mete, Pasian mawhsaknate a kipan piangsak den thu khat hi. Kei nuntakna bangah maw, kei nuntakna sung bangah hi leh, bang hi a, hih lungsim hauhnopna a kipan kiphasakna tuamtuam mete, mite hazatna cihte i lungsim ah a tam ciangin ah i lungsim kitawngin, i lungsim cidam thei lo in ah, i lungsim pen dah in ah zong kimaitai zo nawn lo ahih manin ah, hih bang lungsim i neih khak ciangin ah Topa kiang pan hi lo ahih manin ah, mite tungah zong suahkhia lo a, Topa tungah suahkhia ngiat a, Topa, hih bang ngaihsutnate keima ngaihsut, ka sung pana nangma nong ngaihsutsak hi lo hi. Ngaihsutna hoih nangma kiang pan hong pai, nangma kammal ah mete, Topa kammal cih mah bangin ah i neih bangbang, i hihna bangbang a Topa sungah lungkimna in hauhna taktak hi a cih mah bangin ah, hauhna man taktak hi a cih mah bangin ah, i hihna bangbang Topa tungah a lungkim zo ngiat mete, i lungsim cidam ngiat, i lungsim a nuam ngiat mimal kim khat ciat i hih ding zong hong hanthawn nuam ing. Tua hi ciangin ah ei thu um mite bel i pelh ding tampi tak om e mete, i pumpi siang Topa itna sungah nuam i sak na theih nadingin ah, Jesu Gumpa le Honpa i san theih nadingah gamtatna kisam lo napi in ah Topa itna i tel khit ciangin ah ei mimal in hanciam ah i paihkhak ding tampi tak om mete, kampau mukpau a kipan i pelh theih ding tampi tak om. Bang a leh i nuntaknate sungah tua bang dinmun ah kitung kha thei mahmah ahih manin ah, tua bangin i lungsimte Topa tawh kigamla a tuamtuam hauhnop luatna lungsim a kipan hih Topa kammal in a cih mah bangin ah a tuamtuam, a tuamtuam mete, hih sung bangah tampi tak zong na sim kikkik le uh cin zong Topa in ah a hau dingin hong sam hi masa lo a, amah a it dinga hong sam hi masa hi maw. Topa in ah amah hong tatkhiatna pen mawk ngaihsut het lo a, kei bang khat veivei ciangin ah thu ka nget ciang zong uang lua thei zel maw. Topa, bang ei hia, nangma thu um lo mite zong mete hau a, kote bang hang ci kha thei zel. Ahi hang hih kammal ka sim ciangin ah Topa in ah i hihna bangbang a lungkimna pen hauhna man taktak le lungnopna hong pia thei hauhna, lungnopna hi ngiat a, a haute zong na lungkim tuan lo mete, na lungdam tuan lo ahihna Topa in hong phawksak ahih manin ah, Topa a um a muang taktak i hih leh Topa in hih i sih ciangin zong ci e, i suah in zong bangmah keng lo a suak mete, i nute sung pan naungek suak khat i muh ciangin ah puansilh sa letlat a hong suak lo e maw. Tua mah bang i sih cianga zong en bangmah keng thei tuan lo. I ken theih pen, Topa kiangah i ken theih pen, Topa kammal mun tampi takah gen mah bang mangthang kha bek maw. Mangthang kha bek ahih manin ah Topa tawh kizom man lo lianga i buaipihte banga khiam thei a, Topa tawh naitaka kizom a, Topa thu sungah nuamsa in ah i nopsakna in Topa thu sung bek ahi nadingin ah Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen cin tua teng tawh a kigen hi ni. Genkhelhna a om a leh i biak Pasian le Noah zangaite in mawhmaina hong pia un cin ah tua teng a gen hi ni. Lungdam.